Ciao a tutti ragazzi, ben ritrovati a mercenari chiacchieroni Siamo in Watch Dogs 2 su un maggiorino con un coglione trovato online Che caccieggiamo, che balliamo così a caso E volevo dirvi una cosa molto importante Aspettate un attimo a questo coglione, lo insultiamo Si è unito un nuovo mercenario Zombieskiller 96 degli amici del ghetto Porterà anche lui i gameplay Cioè intanto qua non so come non facciamo non cadere Comunque adesso siamo in 3 Ed è fatto solo per rompervi le palle, si Maglia Guarda si è spaccato Ma questo che cazzo vuole fare? Cioè che cazzo fa? Vai, su cammina negro No vabbè Fuoco Fuoco No Ma perché non puoi morire Mori No Ma devi Mo Dire Ah no Se ne andavate Su Vabbè E intanto fuga incredibile con una cagata di auto trovata Vabbè Vabbè Eeeh Ce ne andiamo Ma che cazzo Che cazzo Vabbè Fuga proprio emozionante Cioè abbiamo un bolide Io direi di farci saltare in aria Vabbè Eeeh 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 Alla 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 Akbar Vabbè Eeeh Si Lo dovevo fare E' una cosa che Cioè è troppo divertente Guarda Saltare la La terra per aria Cioè la terra per Ma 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 Qua ci prendono per Componenti del Isis Vabbè Ma non fa niente Ah Vediamo un po' Che cazzo si può fare Ooooo Dove sta Ah qua stavano gli altri coglioni L'hacker spazio Potrei pure tagliare i caricamenti Ma mi rompo il cazzo Quindi Ve li sorbite Eeeh Vabbè Oh L'auri è migliorato Lo sentite adesso La mia voce chiara E' forte Oh e che cazzo Ecco qua Ah per tutti gli ether Che non abbiamo Andate a fangulo Cioè Ma peccato che non abbiamo ether Non abbiamo fan Non abbiamo cazzo Oh ecco Ah range Eh si Rip Orazio Giusto Ha spoilerato Ha spoilerato una Ha spoilerato Tutta la storia A chi non l'ha ancora giocato Vabbè Ah si Proprio una bella domanda Bella domanda Sì Vediamo un po' se c'è qualcosa Ah ecco qua il robot down Eeeh Riesci a prendermi Cognone Cognone Eeeh Idiota Idiota Eeeh Fare un giro Ah basta mangiare prosciutto beretta Tutti ne vogliono una fretta Pubblicitano Occulto Oh Ah chiediamo Così a casa Oh Vabbè Qualc- Ah vabbè cambiamoci Visto che siamo qua Ci mettiamo Un po' più tamarri Mettiamoci Nice Oh E io e là Dead sec Nananananananana Dead sec E adesso usciamo da sta merda Su su Dai dai Fuori Fuori da qui Tan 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 Allora Che posso Wow Che spero Cioè Ma in alto Una rapina Ma che cazzo Scappate Cioè Ma ce la fate No Dovete morire tutti Dovete morire tutti Dovete morire tutti E si fanno Estragico Creiamo il caos Cioè Lo potevo fare direttamente Vabbè La terra Che crepa Crolla Ah si No no Togli star Cioè Ma poi da dove la caccia Salpisce Oh Eh Ah già sta qua L'auto Ok Cioè Arriva in due secondi qua Non in come GTA Che ci vogliono Tre ore e mezza Su Andiamo Finalmente abbiamo Veramente un bolide Sto coglione Cioè Che cazzo Cioè Mi stai veramente Sulle palle Tu Cioè Cioè No No Lenate che non Tiene palle Fier Su E chiamala Sta polizia E tiene palle E tiene palle Fier Qualcosa Mazzate la polizia Oh La buona Machine Ria Che Mira Merde La tengo Oh Vabbè La fangula È morta Cioè Vabbè Accertiamoci Che è morta Ok Adesso è morta Musica Classica Che non c'entra Un cazzo Proprio Per come Giochiamo Vabbè Vediamo Dove Possiamo rompere Il cazzo Dove possiamo Andare Andiamo Alla Caffetteria Non lo so Ma Andiamoci A prendere Un caffè Ok Eee Drift E andiamo In caffetteria Che cos'è Una cacin Va E' E' Verdad Eole E andamos Vamos Vamos Alla As Ok Vabbè Dai Seguitemi Che inseguimenti Del cazzo Dai Un po' più Di competitività Dai In GTA C'è Per Per seminare La polizia Ce ne vuole Rispetto a qua Ci vogliamo Due secondi Ma li facciamo Esplodere Boom Oh no no Ma come cazzo Hanno fatto Vabbè sono ancora vivi Na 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 Si corre Per le strade Di San Francisco Ta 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 Oh Così Con una macchina Mezza sfasciata Ma noi Non abbiamo paura Non c'è sconfitta Nel cuore Di chi l'otto No Ma poverini Ma che cazzo Ma che cazzo Dite Ma non ho cambiato Veicolo Per quale motivo Che cazzo Dite Mamma Uuu Appa E Puppa E Vaffanculo Scemo Oh E Dritta Nel culo Pam Ma che cazzo Gli serve Un'ambulanza Cioè Ha avuto Una granata Nel culo Penso che non gli serve Proprio a un cazzo E Ci buttiamo A mare E E E E No Eh vabbè Penso che sta parte La taglio Eccomi qua Cioè Era un po' Una rottura Di coglione Ok E andiamo Ritorniamo a cagare Cazzo A Tutti gli abitanti Di San Francisco E Piovono Piovono Bombe Dal cielo Così E Bam Così Fermiamo il tram Ma Il caos Totale Wow Quello è caduto No No Sbagliato E Torniamo Da Marcus Marcus All the way Vediamo che possiamo fare Una foto con questa O con questo Cioè È un maschio O una donna Cioè Ma come cazzo Cammina No Ma come cazzo Cammina Questa No No La dobbiamo prendere Per il culo Testa di cazzo Ma che cazzo Devo Ma perché c'è Boh Ehi tu A chi sta dicendo A patata Su struns Affan Oh Oh cazzo No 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 Che cazzo No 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 Non me lo sarei messo Ma che cazzo No mi sa che Gli ho offesi Vicendo a patata Mi sa che Che cazzo Ando in giro Con le pistole Va Eppure sembravano Dei coglioni Normali No Cioè Non me lo aspettavo Proprio questo Sinceramente Vabbè Sicuramente Si saranno fissi Perché Ho insultato La famiglia Cioè Troviamo un modo Per darci l'addio In modo figo Saliamo qua sopra Parkour Si Yeah Oh no Non di qua All Tanto Travolgiamo Tutto E tutti Oh Sempre più in alto Si va Popopopopo Oh Il ponte di San Francisco E vediamo Un po' qualcosa di figo Per darcelo addio Con il ponte Con Ok Allora Mi sa che Adesso Ci diciamo proprio Arrivederci Alla prossima Ciao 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 Ciao